في رحب علام الغيوب جئنا هنا من كل صوب، ونسائم الرحمة هبت في الحنايا والقلوب. АллахӀан бу хастам, Делера салам-маршалла хила вай сийдолу элчанна, марша догӀийла хӀокху мархийн баттахь «Къинхетаме мехкаш» цӀе йолчу передаче. Тахана вай дуьйцур ду къинхетаман дакъошх цхьа дакъа. Тахана вай дитина хӀокху дуьнен чохь, амма кхиберш шайн хан чекхъяьлла дӀакхелхина. ТӀаккха шуна хаий, вайх цхьаверг мархийн батте волу шортта тӀехь къинош а долуш, Ӏеса хӀуманаш а долуш. Даккхий къинош хила а тарло уьш, я шортта кегий къинош хила а мега. Мархийн батте а вогӀий, оцу къинхетаме татолан чу а вуссий, мархийн батта чуьра ара волу иза, ялсамани шена хьакъ хилла. Цундела ойла е, мархийн батте а ваьлла ийманаца шена мела хиларе сатуьйсуш, марханаш кхаьбнарг милла валахь, дӀа мел даханчу къиношна гечдийр ду цунна. Аллаху акбар! Цул совнах шина мархийн бетта юккъера къиношна гечдеш ду, даккхийчу къиношх и ларвелчхьана. Иштта ийманаца мела хиларе сатуьйсуш мархийн баттахь буьйсанаш денйинчунна дӀадаханчу къиношна гечдийр ду. Лайлатул-Къадр буьйса ийманаца мела хиларе сатуьйсуш денъеш ларйинчунна дӀа мел даханчу къиношна гечдийр ду. Ткъа цул тӀаьхьа мало ечун цхьа а бехказло юй тӀаккха? Кхул хьалхара мархийн беттанаш вай дӀаэхийтинехь, къинхетаме комаьрша шена далар шортта долуш волчу АллахӀа тахана хьо кхачийна-кх ялсаман неӀаршка. Бакъдолуш ялсаман неӀарш ю уьш. Цундела суна хьоьгара, сайгара лууш дерг хазахетарца вай совдовлар ду. Шу хила хазахеташ. Баккъалла мархийн бутт ялсамане ю шуна. Кхин цкъа а боху ас, шу хила хазахеташ, баккъалла мархийн бутт ялсамане ю шуна. Цундела хьуна хаало син паргӀато. Хьуна караво хьо муьтӀахь хиларна тӀевоьрзуш. Хьуна го къинош бахьана долуш Ӏаржъелла яххьаш, хӀара беркате сийлахь мархийн бутт тӀебеача, яххьаш серлаевлла. Серлаевлла. Цундела хӀора бусулба стагера, зудчуьнгара суна лууш дерг, хӀокху хазачу хене шаьш девлча, даггара цара АллахӀан хастам бар ду. ХӀунда аьлча мархийн бутт тӀебеача хаза ца хеташ долу дог шена тӀара тоха дезаш дог ду. АллахӀа ялсаманен герга ца валийна хьо. Къинойх воьттина хӀокху мархийн батте хьа а кхачийна. Оцу мархийн бетта хӀордкеман тӀе а хиъна, хьо вуьгу цо АллахӀ реза хиларе, ирсе хӀусамашка, ялсаман бошмашка. Хьуна ца тоьа и жоьжахат, и жоьжахат цӀе, эзар шарашкахь Ӏаржъяллалц ягийна йолу, хӀокху мархийн баттахь дӀакъовлуш ю цуьнан неӀарш. Хьадисехь деана, жоьжахат неӀаршах цхьа а неӀ хьайоьллуш яц аьлла. Чекхдаьлла иза. ДӀакъевлина ю уьш. Мархийн баттахь жоьжахат неӀарш дӀакъовлуш ю. Амма ялсаман неӀарш дӀайоьллуш ю. Цуьнан неӀаршах цхьа а неӀ дӀакъовлуш яц. Аллаху акбар! Баккъалла ма боккха къинхетам бу иза. АллахӀера комаьршо ю иза. Мархийн баттахь, мархийн бутт тӀебале, йохк-эцар лелочара алссам охьадаьхна мехаш хӀиттадо. Цара олу: «Ахь хӀара эцахь, шолгӀаниг ишттанехь лур ю-кх хьуна». Иштта тобанашкахь нах тӀе а оьхуш, базаршкахь шайн хӀуманаш дӀаюхку цара. Ткъа тахана ялсамане ю-кх хьуна юхкуш. Цул совнах хӀокху баттахь АллахӀан къинхетамах ду вай мостагӀа дӀавоьхкуш хилар. ШайтӀанаш дӀадоьхку аьлла деана хьадисехь. ТӀетуьйсуш долу шайтӀанаш ду дӀадоьхкуш дерш, амма хьоьца дерг а, иштта цхьадолу гондӀа долу шайтӀанаш а, иштта вониг хьоьхуш долу адамаш а, вочуьнца омар деш долу хьан дегӀ а, и шадерриге дуьсуш ду. Ткъа вуьйш тӀаккха дӀа хӀунда доьхку? Хьайн дегӀаца къахьоьгуш, Ӏамалан чам хьуна хаабалийта. Хан дуьхьа къахьоьгуш берш нийса новкъа нисбийр бу оха, аьлла Дала. Кхайкхам бу массаьрга: шу хила хазахеташ. Аша бе АллахӀан хастам, Цо вай Ӏожалла дӀататтарна, Цо вайна могушалла яларна, Цо вайна хазахеташ дегнаш даларна. Ахь ала: «АллахӀера комаьршо, къинхетам бу хӀара, шу хила цунах самукъадолуш», аьлла Дала. АллахӀа Ӏалашдойла шу.